Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ mehˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 6, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 6. Ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ awˬ pon kanˉ te puiˉ te g'a tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh cuˇ yiˍ peꞈ laˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ chi ve lehˬ, liꞈ mehˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, liꞈ mehˆ lehˬ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha hpu lehˬ co ha teꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh shiˍ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ meh bvuhˬ ve saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve pa taw, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai leh bon maˍ toˇ ve, yawˇ bon maˍ toˇ ve geh lo yawˇ ve kaˇ g'aꞈ paˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ toˇ a leh, bon maˍ paˍ lonˉ htaꞈ shiˍ k'oˍ piˇ ve htaꞈ te laˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ tiˉ maˇ heˆ, nyiˇ hk'awꞈ tiˉ maˇ heˆ, laiˉ hk'awꞈ gaˬ la ve. Chi pa taw, saˍ laꞈ lonˉ chi hk'aˬ kaˬ lo gaˬ kaꞈ yawˇ maˍ ve bon hkawˇ chi chi teˇ hkawˇ tiˉ maˍ ve, teˇ kaˬ teˇ kaˬ nyiˇ pawˆ maˇ k'ai ve pa taw, hk'aˬ kaˬ lo k'ai kaꞈ awˬ suhˉ teˇ hpehꞈ ve le, chi teˇ maˬ tiˉ maˍ ve. Chi pa taw, yawˇ ve kaˇ g'aꞈ paˍ chi bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ yawˇ maˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tawˇ yaw laˇ ve te leh peu-eˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ mehˆ kaꞈ maˇ ce ce yawˇ dawˇ nawˇ leh hk'a peu-eˬ yawˇ k'oˆ g'a ve ceˇ. Chi pa taw, teˇ pawˆ gaˬ leh yawˇ ve awˬ saˍ laꞈ lonˉ chi shu bon maˍ tuˬ kuˬ la ve naˉ, yawˇ ca shiˍ k'oꞈ-e ve, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ gaˬ jaw ve chehˇ kuiˬ naˉ, shu kaꞈ maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ nyi htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Saˍ laꞈ lonˉ-oˬ, nawˬ bon chi tiˉ maˍ ve yaꞈ nyi kaꞈ chi maˍ tuˬ k'o, nawˬ taˇ maˍ loˬ, ngaˬ maˍ nawˬ mui naˆ k'oˆ ve ceˇ. Hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Bon maˍ kuiˬ gaˬ leh chi hpaˇ chi kaˇ g'aꞈ paˍ chi k'aw jaw hk'oˆ taˆ leh saˍ laꞈ lonˉ hk'e le te leh bon zuhˆ maˍ ve yoˬ. Yawˇ ve saˍ laꞈ lonˉ k'o awˬ hawˉ mui na ve yoˬ. Bon maˍ peuˬ leh teˇ geh maˍ peuˬ sheˆ peuˬ leh awˬ hk'aw leh, teˇ hkui gaˬ leh chaw teˇ g'aˇ tu la leh na nyi-a laˇ ve ceˇ. Na nyi-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaw hk'awꞈ maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ lonˉ maˍ ve a ceh tiˉ yawˇ awˬ hk'aw leh g'aw tawˆ-a ve hk'e le dawˇ nawˇ-a leh maˍ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve maˇ shiˍ pa taw k'awꞈ na leh, yaw hk'awꞈ-a te ve naˉ, yaw hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve pa taw, yawˇ awˬ hawˉ mui ve saˍ laꞈ lonˉ-a g'a k'awꞈ yaw hk'awꞈ tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui kaˇ jaw ve leh ngaˬ hui shiˍ ve leh ngaˬ hui ce g'a ce keu-a ve awˬ ceuˬ chi, awˬ hk'aw hk'a gaˬ awˬ nawꞈ awˬ nehˆ na g'a leh shiˍ-a ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, awˬ htaꞈ pawˇ ceh shiˍ-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ k'o, chi hpaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ hkawˇ liꞈ mehˆ htaꞈ teˇ mehˆ maˇ ce ce k'oˆ g'a kaꞈ, tawˇ hkawˇ leh liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a k'o, oˇ ve lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 3 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ awˬ pon kanˉ te puiˉ tuˬ, kanˉ te puiˉ te g'a tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ-a ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ ceˇ mehˍ le, co ka lo k'oˆ taˍ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ peꞈ laˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ chi ve lehˬ, liꞈ mehˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ. Liꞈ mehˆ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ. Liꞈ bvuhꞈ ve liꞈ mehˆ ceh maˇ heˆ k'oˆ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, liꞈ mehˆ lehˬ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu lehˬ co ha teꞈ piˇ lawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ liꞈ mehˆ hk'e ceh shiˍ ve maˇ heˆ. A shaꞈ hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ loˍ ve, oˇ ve chaw Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh ga laˇ htaˇ te laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, bon hkawˇ htaꞈ shiˍ ve, bon hkawˇ htaꞈ na g'a ve chi, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh liꞈ mehˆ k'oˆ a ve hk'e ceh shiˍ ve maˇ hpehꞈ leh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve awˬ hk'aw hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ taˇ htawˇ mehˍ chiˆ la mehˍ k'oˆ ve, aˬ miˍ taˇ htawˇ mehˍ chiˆ la mehˍ. Taˇ htawˇ mehˍ chiˆ la mehˍ ceh teˇ shiˍ ve chiˆ ve k'oˆ ve hk'aˬ ve yawˇ maˇ shiˍ le. Aˬ miˍ taˇ tuˉ mehˍ toꞈ k'ai la mehˍ k'oˆ ve, tuˉ a k'o toꞈ ve teˇ shiˍ ve toꞈ k'o hk'aˬ ma ma sho-e ve maˇ shiˍ. Chi pa taw aˬ miˍ taˇ htawˇ mehˍ chiˆ la mehˍ k'oˆ chiˆ k'o hk'aˬ hk'e ceh ceh k'ai ve le. Aˬ miˍ taˇ tuˉ mehˍ tuˉ k'o toꞈ baˬ la mehˍ, toꞈ baˬ k'o hk'aˬ ma ma sho ve k'oˆ ve hk'a gaˬ g'a shiˍ ve. Saˍ laꞈ lonˉ yawˇ bon maˍ ve k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ nawˬ nehˆ yawˇ shiˍ leh yawˇ maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, kaˇ g'aꞈ paˍ yawˇ na g'a ve bon hkawˇ k'oˆ ve chaw, saˍ laꞈ lonˉ hkawˇ a ceh awˬ hkawˇ a ceh g'aꞈ k'aoˍ ve awˬ hk'oˆ ceh hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ nyiˇ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh na g'a ve, liꞈ mehˆ hk'e ceh na g'a ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ laˇ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ htaꞈ ceh g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Law k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo, co tiꞈ ha tiꞈ shiˍ gaˇ leh ca na nyi la ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ chi, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ a gaˬ leh, ngaˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw a shu le k'oˆ ve na g'a ve k'oˆ na sheˍ ve, Awˬ pa awˬ keu chehˇ ve k'o chi yawˇ maˇ shiˍ. Liꞈ mehˆ awˬ shiˍ a ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le k'o maˇ shiˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ma g'a k'oˆ piˇ le. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw awˬ lawn tawˇ pa haˉ g'a hk'ai maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te hk'ai maˍ piˇ a leh, chaw hk'awˇ dawˆ teh ve aꞈ, ga piˇ shehˍ hpaˇ awˬ paˇ neˇ chehˇ ve a shu le k'o, ga piˇ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ. Eˇ, nawˬ kaꞈ nawˬ awˬ pa awˬ keu chehˇ ve chaw k'o oˇ hk'e le ve aꞈ k'oˆ ve, nawˬ kaꞈ oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, liꞈ mehˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ htawˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ k'o liꞈ mehˆ hk'aˇ suh tiˉ k'ai ve chi pa taw, Maꞈhtehˍ liꞈ 23 awˬ hk'aw lo g'a nyi le, Hpaˍriˍsehˇ hui, liꞈ bvuhꞈ paˍ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ a ve, chaw tuˍ hpfuh teˇ hpaˍ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ htaꞈ pawˇ ceh daꞈ ve awˬ hk'aw k'o, awˬ kuiˉ awˬ behˬ k'oˆ ve, liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ k'o nawˬ hui g'aꞈ te ve awˬ tehˬ awˬ na te cawˇ ve k'o nawˬ hui maˇ te k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ ve, deˇ puiˉ tehˬ tehˬ yoˬ le. Oˇ hk'e g'aꞈ yuˬ law, yawˇ hui Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ chaw liꞈ mehˆ a ceh g'aꞈ yuˬ ve awˬ tehˬ awˬ na maˇ te. Liꞈ hpu awˬ hk'oˆ ceh te ve nyi ma hk'aw maˇ te. Chi pa taw awˬ htaꞈ hpawˇ ceh shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Liꞈ hpu htaꞈ shiˍ ve ceh tiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Liꞈ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te shiˍ ve le. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaꞈ laˇ k'o teˇ paˉ k'awꞈ hk'oˆ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ paˉ htaꞈ laˇ k'o teˇ paˉ k'awꞈ hk'oˆ piˇ, peuˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ te-o. Chi hk'e hteˇ k'oˆ ve laˇ. Haiˬ ve te laˇ kaꞈ haiˬ ve taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ a. Maˇ daꞈ ve a, maˇ daꞈ ve taˇ te hk'awꞈ piˇ mehˍ k'oˆ ve, beuꞈ ve a, canˇ ve a, canˇ ve k'awꞈ te hk'awꞈ k'o peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ naˉ, aˉ nyi shawˉ k'o aˉ ve hk'a shuˍ yoˬ. Canˇ ve teˇ, canˇ ve a, canˇ ve k'awꞈ te hk'awꞈ k'o lehˬ peuˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ yaˇ nawˬ te luˬ a pa taw nawˬ yaˇ ngaˬ te luˬ a k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ caˇ htaꞈ caˇ, caˇ htaꞈ caˇ ca leh kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. A shaꞈ teꞈ tuˬ ve aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, g'aw tawˇ tuˬ ve aꞈ maˍ laˇ ve maˇ heˆ. Tawˇ yaw tuˬ ve aꞈ maˍ laˇ ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh shiˍ chehˇ ve laˇ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh g'aw tawˇ chehˇ ve laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na na yuˬ leh te chehˇ ve laˇ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh shiˍ ve k'o lehˬ, teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ le. Liꞈ mehˆ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh shiˍ k'o tiˇ pehˍ paˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ teꞈ sheˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw nyiˇ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hk'aw hk'a gaˬ shiˍ ve, teꞈ ve teˇ maˬ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi liꞈ mehˆ bvuhꞈ laˇ ve g'aw leh, awˬ tehˬ awˬ na ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ hk'aˬ hk'e te g'a le. 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve anˇ tuˬ uiˍ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ mawˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ a ciˉ hpaw laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui ve co ha mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ tuˬ awˬ pon bon g'a lawˬ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ na g'a tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw leh dawˇ pawˍ laˇ htaˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ mehˆ ceh shiˍ ve chaw chaw liꞈ shiˍ paˍ ceh hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve hk'e dawˇ pawˍ la leh hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, 119 pawˆ biˇ chi mvuh awˬ tawehˉ 11 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ nawˬ ve awˬliˇtawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ Liꞈ hpu awˬ hk'oˆ lo liꞈ mehˆ bvuhꞈ teh tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'a keu a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo g'a keu a tuˬ hpehꞈ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 1 awˬ tawehˉ 2 awˬ hk'aw lo, chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ ceˇ. နေ့ညမပြတ် ဆင်ခြင် အောက်မေ့ maˇ hkawˇ k'o hk'e k'oˆ ve le. Mvuhˇ lawꞈ k'aw kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ hk'aˬ ve teˇ yanˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ dawˇ nyi leh oˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a shaꞈ teꞈ laˇ ve, Yaˍkoˆ liꞈ 1:23 awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ, kaˇ leh na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, g'a kaˇ ve chaw ceh tiˉ k'o liꞈ mehˆ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ cawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ la ve, yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh shiˍ ve maˇ heˆ leh, awˬ hk'aw hpawˇ hk'a gaˬ shiˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon k'o hk'a leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a biˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ chi bon hkawˇ hk'aˬ maˆ maˍ kaꞈ, Maˇ na g'a puiˉ ve chaw hpehꞈ chehˇ leh naˍ, bon hk'aˬ maˇ maˍ kaꞈ maˇ na g'a ve chaw hpehꞈ chehˇ k'o, Awˬ ha hpu kanˉ maˇ te ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ k'o, bon maˍ ve k'oˆ chi a shu maˍ laˇ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw jawˬ la ve, maˇ jawˬ puiˉ-oˬ ve. Nyi ma hk'aw maˇ jawˬ puiˉ k'o, ngaˬ hui chi bon hkawˇ htaꞈ na ve, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ ceh k'ai ve awˬ hk'aw maˇ gaˬ-oˬ ve. Chi pa taw hk'aˬ maˇ maˍ kaꞈ maˇ g'a ve, hk'aˬ maˇ maˍ kaꞈ maˇ na ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh oˉ k'oˍ heh ve k'awꞈ taˍ heh ve k'oˆ deˇ ve le G'uiˬsha le. Hk'aˬ maˇ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na ve, hk'aˬ maˇ maˍ piˇ kaꞈ maˇ shiˍ puiˉ ve, hk'aˬ maˇ te maˍ piˇ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ-oˬ ve, G'uiˬsha anˇ tuˬ te ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ nawˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaˇ G'uiˬsha anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te leh shiˍ laˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ la ve kaꞈ, oˇ kaˬ lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ oˉ k'oˍ ca k'awꞈ peu-e ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ ve htaꞈ leuˇ ve, nawˬ hui mehˆ cuˉ ve, nawˬ hui mehˆ shiˍ cawˬ kaꞈ maˇ mawˬ ve, naˍ paw cawˬ kaꞈ maˇ kaˇ ve, mawꞈ k'aw cawˬ kaꞈ maˇ g'aw puiˉ ve, nawˬ hui k'aˍ ve, chi hk'e k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha deˇ ve, hk'aˬ maˇ maˍ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ leh naˍ. Chi pa taw hk'aˬ maˇ maˍ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ aꞈ hoˆ tiˍ-a ve pa taw, chi ve aꞈ hpaw laˇ g'a ve awˬ Yeˍsuˆ ceh tiˉ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve neˇ haiˬ hoˆ tiˍ taˍ ve nyi ma chi htaꞈ hpaw-a laˇ k'o, Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ-a laˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ la ve, ngaˬ hui jawˬ puiˉ la ve yoˬ. K'ehˉ tsuhꞈ-a laˇ leh naˍ k'oˆ k'o leh, nawˬ jawˬ puiˉ-a sheˍ ve yoˬ. G'oꞈ juˇ-a leh nawˬ maˇ naˍ puiˉ-a laˇ k'o, nawˬ chuˇ-oˬ ve, nawˬ awˬ caˆ suh gaˇ-oˬ ve, mehˆ k'o nawˬ hkiˬ tuꞈ kuiˉ gaˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'oꞈ juˇ ve k'ehˉ tsuhꞈ leh jawˬ puiˉ-a sheˍ k'o, nawˬ daꞈ chehˇ-a sheˍ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-a laˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Ngaˬ hui jawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ maˇ maˍ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ maˇ maˍ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi to nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui na cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve nyi ma nehˉ lehˬ ve teˇ ceuˬ loˍ ve le. Na yuˬ puiˉ ve k'oˆ ve chi, k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve, na yuˬ puiˉ ve teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon k'o, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ g'a cawˬ, htaꞈ maˇ g'a cawˬ le. Nyi ma nehˉ lehˬ taˍ leh haꞈ yuˬ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve. Chi pa taw nyi ma nehˉ lehˬ taˍ ve k'oˆ ve chi, haꞈ yuˬ puiˉ ve, na yuˬ puiˉ ve, hkanˍ yuˬ puiˉ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ oˉ k'oˍ heh cawˇ ve chehˇ kuiˬ k'o, oˉ k'oˍ g'a heh ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve, yonˍ ve yeˬ ve htaꞈ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve, yonˍ yeˬ jaˇ, a shuˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ yeˬ jaˇ k'oˆ ve, htawnˍ aˬ miˍ aˉ htaw g'a hpuˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve maˇ hpaˆ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ve chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ k'o, oˉ k'oˍ heh jaˇ ve k'oˆ ve, htaꞈ ma pa taw oˉ k'oˍ heh ve le, oˉ k'oˍ heh ve maˇ heˆ, yonˍ yeˬ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, suh law hk'a te g'a vawˆ ciˇ-a tuˬ ve awˬ ceuˬ k'o, awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ hpaˆ-aw leh suh law hk'a te yonˍ yeˬ k'ai ve, chi hk'e le ve yonˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui geh loˍ ve. Oˇ k'o, na yuˬ cawˇ ve htaꞈ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ na yuˬ puiˉ ve nyi ma nehˬ lehˬ ve kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ fuiˍ leh pehˬ leh, oˉ k'oˍ heh cawˇ kuiˬ heh ve, na yuˬ puiˉ kuiˬ k'o na yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, nyi ma nehˬ lehˬ ve kaꞈ cawˬ ve, yonˍ yeˬ ve kaꞈ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh g'a shiˍ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ-oˬ ve, awˬ hk'aw hpawˇ hk'a gaˬ shiˍ-oˬ ve pa taw, awˬ hk'aw hk'a gaˬ hpehꞈ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, oˉ k'oˍ heh ve yonˍ yeˬ ve naˉ te k'o le, oˉ k'oˍ heh ve k'o yonˍ yeˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ hk'a gaˬ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve, hkanˍ yuˬ g'a ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ve nyi ma k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ htaꞈ hpawˇ te laˇ maˇ g'a, liꞈ mehˆ te laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ leh te htaˇ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ leh, bon hkawˇ htaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ, awˬ hk'aw hk'a gaˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh shiˍ ve, liꞈ mehˆ ceh shiˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh dawˇ pawˍ laˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a jawˬ jawˬ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ceh shiˍ ve na g'a ve aꞈ kehˉ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ tanˇ leh yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma nehˬ leh taˍ leh haꞈ yuˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ peuˬ, shaˉ naˉ taˆ paˍ teˇ g'aˇ maˇ taˆ-o k'oˆ kaꞈ, a shaꞈ awˬ lo e kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon pa taw, mvuhˇ hti laˬ ve awˬ tehꞈ mehˆ meuˇ naˆ ve yawˇ hk'a gaˬ g'a te ve teˇ yanˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ leh hk'a kanˉ hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Te toˇ te laˬ ve, tcuh huˉ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu g'a hehnˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ ve leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ ve chaw k'o, dawˇ sha gaˇ sha tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ chaw mawˇ mawˇ ve hk'e, chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve lawꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a luˬ k'ai maˇ paˆ k'ai tuˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e haꞈ shaˉ g'a tuˬ maˍ g'a sheˆ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ caˍ piˇ taw piˇ g'a kaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ leh yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui teˇ geh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ tuˬ ve, chaw chawˇ chaw paˇ g'a meuˍ tuˬ ve kanˉ g'a te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw piˇ g'a ve daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ taˍ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ shiˍ taˍ ve, ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e yaꞈ nyi piˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co ceuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ hk'aw g'a pui pa taw k'a muiˬ chi mvuh sheˍ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ venˇ kaˇ laˇ chehˇ co caˇ te ve pa taw, yawˇ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ naˇ jaˇ k'ehˉ jaˇ ve pa taw, ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˉ hk'a shuˍ nyi jaˇ ve chaw, g'a meh hk'a shuˍ hpu la peuˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ k'a muiˬ chi mvuh sheˍ. Yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ piˇ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ leh chi mvuh yawˇ hk'e haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ paw tiꞈ taˍ tuˬ yawˇ maˇ te, chaw yaˇ hk'a shuˍ yawˇ pehnˇ laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'a suh a shaꞈ taˍ ve, a tuˬ uiˍ jaˇ yawˇ haꞈ ve. Yawˇ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ, bon chi mvuh leh yawˇ ve kanˉ bon co caˇ chehˇ. Yawˇ ngaˬ awˬ pon a shaꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ a shaꞈ yawˇ awˬ pon k'awꞈ taˍ piˇ chehˇ ve, kaꞈ piˇ kehˉ teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hk'a suh peuˬ. Hkriꞈ ve a shaꞈ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ te chehˇ. Ngaˬ a shaꞈ te chehˇ ve teˇ ceuˬ leh Hkriꞈ hpehꞈ ve, suhˍ k'oˍ g'a pon awˬ yawˇ yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ k'a muiˬ chi mvuh sheˍ. Yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ piˇ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ leh chi mvuh yawˇ hk'e haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ paw tiꞈ taˍ tuˬ yawˇ maˇ te, chaw yaˇ hk'a shuˍ yawˇ hpehꞈ laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'a suh a shaꞈ taˍ ve, a tuˬ uiˍ jaˇ yawˇ haꞈ ve. Yawˇ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ. Bon chiˇ mvuh leh yawˇ ve kaꞈ bon tuˬ jaˇ chehˇ. Yawˇ ngaˬ awˬ pon a shaꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ a shaꞈ yawˇ awˬ pon k'awꞈ taˍ piˇ chehˇ ve, ngaˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laˇ kaꞈ hk'oˆ lo hk'a suh peuˬ. Hkriꞈ ve a shaꞈ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ leh Hkriꞈ hpehꞈ ve, suh k'o ngaˬ bon awˬ yawˇ yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh sheˍ. Yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ piˇ, awˬ hk'aw teˇ maˬ leh chiˇ mvuh yawˇ hk'e, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ bawˆ tiꞈ taˍ tuˬ yawˇ maˇ te. Chaw yaˇ hk'a shuˍ yawˇ hpehꞈ la ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'a suh a shaꞈ taˍ ve, a tuˬ uiˍ jaˇ.